pini nangphan kardom arni. Nanglong-e along, nanghongchong along, nangkumlin along, nangkumchong along, nangarjan along, nangsumbi along, nangser adovan along, nangrup adovan along banda pajir lapen bohot pajirlo. Lasi pini Kajir Ronghangpi ilitum kachinghonnei angjirlo, alangliphan laso adovan along karcho arni along nangkachetongdun, laso katalon along nangchetongdun, Mayem Phu akehai, Surjya Rongphar akehai, lapen Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai, pen danglo Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai pen danglo, Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM akehai akehaipi do-an, MAC akehai akehaipi do-an, Principal Secretary, Secretary, Joint Secretary, Deputy Secretary, officers kedo-an Karbi Anglong Autonomous Council along kam klemdun abangphu bangphi do-an, dais along kedo manpeng aluhi do-an, lapen ke Duarbagori a constituency angkang along neli kachinghonnei nepo phurun nepei phurun, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, lapen press media ajirpo jirpi atum, aphrangsi laso ingdeng 12 karcho Karbi Anglong Autonomous Council pen kehokpon laso nangchetongdun aphan neli nangtumphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Penang alam thanlo, lapen nelitumsi lahai akam keklem nangji, pirthe kedo atumsi. Ante Bible along ketok ta do, je nangkethi ahut ke nesi nangchethe nangdengdunpo. Mo nangkethi ahut abang ke nesi nangchethe nangchingthumdunpo. Lason athasi ilitum pini alangli laso pirthe pen avedetlo. Mohen ta me Karsai Amei pen chenglo. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council Secretary C M Taro akehai pen chenglo, MLA Dorsing Ronghang akehai pen chenglo, MP akehai tame Hok Ronghang inut arecho asopi alam aputhak alanglitum penang pajirmi dam. Lapen ke Hok Ronghang asopo amen alam, asopi banghini alam, asopo banghini, asopo inut recho manthulo lapen alangliphan tekela atum bang throksi atum kusining pon-etlo lahai tame lapen kindu, ako chevangsi kindu pen alangli tiki kle lahai anta neli repeat damdetlo, ui damdetlo, lahai tame baita karsa pen than. Lasi pini dak kachetong an atum aphan neli, chuning neli 2020 aningkan, 21 aningkan dak nijok somlo. Dak Kajir Ronghangpi amen pen guest house pen chenglo, gate pen chenglo lapen ke dak beautification, laso aputhak neli nijok somlo. Sita Covid nangle thuroklo, aphi ke election nangle thuroklo, a contractor abang dak keklem kledet ason theklonglo. Lasi non local MAC lo, EM lo, Richard Tokbi akehai aphan pulo. Lapen dak EM Professor Taro aphan pulo, laso contractor aphan cancel si non anu kaprek aphan pipen, monit katalonji aphrang aphrang, la kethom asai ingdeng ta tang-et nangji pusi neli EM banghini atum aphan neli pulo. To non ilitum penang lahai alam aputhak kachini, Kajir Ronghangpi alam lo kachini, ako ilitum dak Duarbagori lapen Karbi Anglong arat pen kachiniji kali. Ilitum kapachini nangji abang ke, je dak Kajir Ronghangpi laso arnam ketlang abang phisi pirthe along abang pensi dak Kajir Ronghangpi amen pen, Kajir Ronghangpi amen, dak Kajir Ronghang nangmani. Lasi nelitum penang mathalo, neli ta mathalo. Lapen neli secretary atum aphan chingvai chingsailo. Moning mane Karbi Anglong Day, chuning pini Karbi Anglong Day kebi, lason katalon thakthaksi isi sai dengponpo pusi, nangtum waida klarsa pen pati. Je Karbi Anglong Duarbagori angkangdet kali, Assam alongridet kali, India alongridet kali, pirthe adang chini nangji, pirthe atum ta tourist vangpikpik. Je dak Kaziranga pu amen kosonsi kachelonglo. Hala ta kami nelitum seminar biji. Lapen thepikji laso ke, dak India along kaprek kaprek university atum aphan ta history department, head of the history department atum aphan nelitum invite po. JNU pen chenglok, Jawaharlal Nehru University pen chenglok, Delhi along, Delhi University pen chenglok, Pune University pen chenglok, Bangalore University pen chenglok, Mumbai University pen chenglok, penang a-university along head of the department atum aphan hangsi, je itum dak seminar bi nangji. Je Kaziranga keman ke laso amen ke Kazi Ronghangpi amen pensi dak Kaziranga keman, lapen Karbi arloso, Karbi arloso arje kemenei, ningje pi ora chero de lo ningje ke, thekre thekre ngai, arje kemenei. Akorjang amen pensi nangmanlo pu laso lo abang ke pirthe along ta pachini nangji. Ete dak Kaziranga kelang abang ke tourist atum, Hindu nangkelang amen pen, dak along kaprek kaprek hong America pen chenglok, USA pen chenglok, penang a-country Australia, London, UK lahai atum tame dak lahai amonit atum dak nanglang ningkan isi pen. Lasi laso ningkan isi ke Kaziranga ke lake Karbi atum arecho asopi lapen ke lake arnam keplang pu ilitum waida klarsa pen itum pachini nangji don lake itum. Lasi moning abang ke laso seminar ta dak nini bak piponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Lapen non si nelitum Karbi Anglong a-team kedo-an, laso dak nelitum chingvaipo, dak principal secretary, secretary, officers pen nelitum non Hambi along meeting, Mandu along meeting dopo, laso decision abang ke enpo pusi nangtum aphan waida klarsa pen pachinilo don nelitum. Ete nelitum non Hemphu Jisu nang kethe, koson ningkan ma pu ilitum chinine. Sri Krishna nang kethe koson ningkan ma chinine. Hala dia pulo 6 BC and 4 BC pusi ketok, ne lo ketheklong ateng ke. Lason na Sri Krishna ko-an aningkan nang kethe, seta katalon ma itum talon ya. Janmashtami pulo la Krishna nang kethe kali, lapen ke ko hala Hemphu Jisu nang kethe ke lake tarik 25. Thik lason lasi ilitum Kazi Ronghangpi amahang kethe ke je December 5. Labang ke alengman pen ke lake Matiyong achiklo tarik 5 arni si, niphai tarik 5 arni si kethe. Matiyong niphai 5 arni si Kazi Ronghangpi ke laso arni si ilitum abang ke laso si paman nangpo. Lapen ke neli laso aphrang aphrang, moning laso akam abang chengche aphrang aphrang, Karbi Anglong hamphang asong kedo-an, lapen arleng kesarsar, thekser reser abangphu abangpi atum aphan ta neli si seminar biji arni si. Halaso krungsai amei biji, halaso ateng kecherai ateng pensi Kazi Ronghangpi amen arni lapen ke achiklo lahai pen itum hokponpo pusi nangtum aphan pachinilo don marli atum. Don marli atum, ningje-olo, anuttin ta ningje-etlo, lasi moning abang ke ilitum, je pirthe adang Kazi Ronghangpi laso kapachethangji aphan, amen kapachethangji aphan, laso Karbi Anglong Autonomous Council pen talon ponpo, klem ponpo pachinilo. Karbi tangte Karbi, nangli ok pen neli bidai isivet. Lasi Karbi ke ilitum ning isivet si do nangji. Lasi ansose ilitum lahai katalon sitame Karbi Anglong Day ningkan 72 kepleng dambomlo non ke kepleng. Laso ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen talon ponlo. Ete ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen lason talon le pina. Sitame ilitum district longlo. District ilitum longlo. 1951 aningkan si ilitum district kelong, United Mikir Hills and North Cachar District. Ta bang mo bang mo ilitum tini aji. Sita laso katini nidetji aphan katalon si Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ahin pen dak ilitum nini talon ponlo Karbi Anglong Day. Thik laso nasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Kajir Ronghangpi arni tame talon pon vekpo pusi, hitum pen talon ponpo pusi, nangtum aphan pachini don lang. Ilitum choningriji, Assam Chief Minister pen chenglok, Nagaland Chief Minister pen chenglok, Meghalaya Chief Minister pen chenglok, penang dak kedo adung arai kedo a-governor atum aphan nelitum choningriji laso Kajir Ronghangpi katalon along nangpachetongdunji aphan, laso akung saramai doji aphan. Lasi ningje avelo, kadokave neli nangtum dak pini kevang an tame ilitum aingjir kachinghon nei, ilitum aingjir. Arje kemenei la kachinghon nei, lake Miss World ta soselo lake. Pirthe mo arje kemenei, ilitum Kajir Ronghangpi laso katalon. Neli jirpi pura neli chinghon are roret kali he. Anuttin la se, ilitum Hok Ronghang asopi arje kemenei, lasi arnam ta plang pondetlo, arnam ta pondetlo, lasi ako alangli vangthulo, alangli ik aphan ako pereng thulo, lasi recho lake Hok Ronghang anuttin la chini lake recho, lasi kadokave aphan nangtum aphan ning aklong pen, pini kevang an atum aphan ta ning aklong pen nangtum aphan chorosi, kadokave Hemphu Mukrang Pi Rasinja ahirjume pisi lam thetai ton kok kok. Choro paro sa nangli aphan.